Mi Zazo ra eşnawit êr, xebir rind vacê derheq mir. Tikê şîrin, tikê nemir. Şima ton bixeftî zaf bûr. Heskerdin xwu ra nişîr dûr. Şima espar nişîyen, ez nişen hêr. Dewon Zazo ra bigêri se qêde vêr. Ardo vicyen balewen mîr. Bin qitikid pocyen nûn adir. Şima terne bigîren ez gen sîr, wa nûn şima rê lete mir. Şima espar nişîyen ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri se qêde vêr. Ez welat ra koto dûr, dêw Zazo kut mi vîr. Varaya may şimar bigîr, ez xur bigîr varo nêr. Şima espar nişîyen ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri se qêde vêr. Ez ha gêren înson vêr, hesret viryena ez kerdo pîr. Dewê şima d ise ez bîr, bikri binê qal xebêr. Şima espar nişîyen ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri se qêde vêr. Şima va se? Wa nêz pers kirin. Gelê Zazono, gelê embazon, gelê wayino, gelê biraron, gelê temaşekaron. Program dewê ma êr ho dewê Mîyalun do. Dewê Mîyalun, dewê bacar Çolîg a, tirkî tira vun Gökdere. Yo Gökdere est, Pali est, dewê min a. Wa tîya mîyon nikuir. Mesrefdarên programa êr Ozan Geylan Şîrnanî, ma êr înşallah dewê Mîyalun id pê yo program rind a weş a yin huzur şima. Programa heta peynî înşallah şima sêr kên. Ena dora yo şîrvon ercîyaya est. Tor eya ma înşallah şîrvon vun, ez vun, wi vun. Ma program heta ma ra mesa ma kin weş înşallah. Ma va heftew şi o program ma va ma inkî ra pê serê programî d ponc heb pers pers kên. Pers yo tirkî vun sorî. Ê qayl may bî vîn, ê nomek bî vîn. Esas zafî vîn nîbî, wexta înson zazakî qal ken, ê qalo hîren de tirkî non ri. Wexta tu va enêr vun se vun zazakî nomeyê reşt vun, wexta qal kên, o dun xu vîra kên. Mi va xu vîra nike, ey ra mi nîştê mi de, pers ma o viryen salıncak. Tirkî vun salıncak. Dey bune şima xu ra pers kiryen, derê dewê şima d ina vun se. Ey diyin basamak. Merdiven basamağı, sê eyin. Ey hîrin su bidonu. Ey çeherin yemek kepçesi. Yemek kepçesi. Ey poncin iz köz, ateş közü. Ma ke şin dewicaz pers kin, derê Mîyalun vun se. Ma zaf der nikiri, program dewê ma, dewê Mîyarnûn id on başle kerd, wa çim şima ma di b, wa guş şima ma ser o b, rehmet Allê, selametî Allê, ma pê. Ez tu ra kota dirî, şor weş kuenî mi vîrî, hesir çimoyên warî, ax welatê mi. Hesir çimoyên warî, ax welatê mi. Ax welat, welat, welat. Ax welat, welat, welat. Zerrê mi kila şewat. Ax welatê mi. Çûma cîran hatim jêlî, şore sikinye li denga derî. Min silav day, silave min negirt, peşkir derxist berda gîrî. Ve min negirt, peşkir derxist berda gîrî. Lêlê meke, bûke meke, derdan mi ra pêda meke. Ez ê ji xwe bibirînim, derd û kulan peyda meke. Gelê wayîno biraro, gelê temaşekaro, program dewê ma ho dewê Mîyarnûn do, sirf pê ro ra kekê Ehmed, Ehmed Çîçek ma key misafir, û wiho dewê Mîyarnûn do kot ma ver, wiho rar muyajnan ma, yone îr ma misafir Ehmed Çîçekê, ma yi ra perse wa wi ma sinasnayîş. Ehmed, ma tu bisinasne. Hêvîr şima xêr ûmê, sarî çimû ser ûmê, şeref da. Ez zaf pê bî memnun. Xêr mîyon di, saro çim şima weş û ma omêk şeref bigere. Teşekkür ken. Îna yo çi îhtîyac mîz bib, ez zaf qeylû tu bîyer, dewcun me zaf persû kên qeylê ma yo program biraz. Ey dîniz Gêlan Şêranî, Ozan Gêlan Şêranî, ez zaf zaf jir teşekkür ken. Masraf derna dewê ma û program yî masrafî pîyorê yî çi kerd. Ez îtya ra Darênî ra heta Ewropa ci zaf zaf teşekkür keno. Ez Ehmed Çîçek, ez ina dew di omo dinya. Emir mi heta 20 îtya vîyert. Îtya ma çim kîya, ma îtya dinya dî. Wexto ma qijî ma hêvir xwu dî, ma vatî dinya ina ma ra êsena, ina têna wa. Ma bî pîl tabî ma şî bajar dî, ma şî bajar gîr dî, ma bin xêr dî, ma dewlet da gîr dî. Dinya zaf gird a, zaf ferê ya. Ma hay lolo, dinya na tira nîya. Zaf gird a, zaf ferê ya, zaf rin a. Dinya pê çinê rin a, pê deston, pê însanun holo rin a. Ma însan hol iz dî, ma sanaşnê. Ez xwu ra vec, emîr ma pîyorê yî in zerrûn a şi. Yanî ma binê erê, mi nîva ma binê erê xwu sanaşna. Ma îtya şûnîyê kerd, ma serd dî, ma vêşûmên, kînc ma dirîyayê, lastîk ma dirîyayê, ma feqîre dî, ama ma zaf kêfweş î. Ma Sêr çend î? Sêr 51. Ay maşallah, ti kot pê 50. Wela ti ra nimwejin, maşallah. Teşekkür ken. Ama ez amin la, yanî ma vêşûnê ma, pîzê ma bîn mi ve dirîyayê ma pîyor yo kiştî. Kêf ma weş ib, eşq bib, umastîyê bib, şarmi bib, heya bib, însanî yo bîn hes kên, cîrûnê bib. Ey ser, yanî ma kêf weşe vîyarna, emir binê feqîret vîyart ama 20 ra pêz ez şû Çolîg, bacar, bacar Çolîg id, oca ez munen, ez zewecnayo, çer heb iz qij mi est. Allah ver salihan ke. Semed zûn zazakî ya, têz tira hes kên, ez tira hes kên, ma pêre yî mirîtê, yanî şîîr bası kekê Mehmûd yen. Tu ve dana vercî ra başe şîîrika, şîîr tu dana zêde. Evet, yo çend hemnî xelek şîîr mi est, zerrê 10 serrûn semed şîîr ya, zazakî şîîr ya zaf xebitîyen. Ez çend xebitîyen ez tira mird nîben, ez tira hes ken ke yo gurek wexto tu tira hes ke la, ti çend zîyed bikse ti îne tira kêf, ez tira kêf ken. Yo kitab mi est, ileride belkî program, zerrê programê de kitabê şamî, kitab mi yin dînî ho ben hazir ho zerrê unîversîta. Xeylî. Eg musade est ez yo şîîr semed dew Mîyalûn ya mi nuşt ez ey barîk, oxra pê mi hone qal kî. Xora mi tu ra otirîya şîîr weştîya, etîya yo caw qil berz, pêrê Mîyalûn êsen, îz qayro ti tîyar ma rîyo şîîr xu mar bûn. Ya. E, ma goştarî tu kîn. Serê miyalun qilo kueyî, zerrê miyalun kêvêr vayî, zerrê yera şîn dilayî, binî miyalun deşt û rêyî. Mehlê navêr, mehlê wevêr, wirdîn ez has kerdin nazêr. Werrê mi biyor guên vêr, ma tim duwar kerdîn pêr. Lewê gerrû qilî lemo, çiqas mî rind baxçe amo. Şerî dero mîr yo çemo, îtya tim roşt kuen mi çimo. Çiqas me rind ini miyalû, cinî kêber kerdîn kalû, wenik kotîn derûn çalû, gezmî kotîn gilî valû. Zafin tedi şawa meşk, zafin tedi viraşt kueşk, zafin tedi na keşk, zafin siyapari we nîdî teşk. Lewe kuela şîn hartini, çiqas guya weş dun pini, piyor vizlîyêm nîmên yeni, pilasu şuên pey kueni. Her kes bîyo aşiqî yew, êzik bîyo aşiq ina dew. Mi rî bena roşt îtya şew, rindê rindûn mi ina dew, rindê rindûn mi ina dew. Wellahî hel weş, zerro cigêr tu weş ib. Hela en şîr tu ra rê reşt ome se, ez ona xosîtî goştarî ken. Mehlê navêr, mehlê wevêr, wirdîn ez hes kerd ina zêr. Mehlê navêr eya wa, mehlê wevêr zî ina wa. Aynen. Hol ma ci zaf zaf weş, ti zaf zaf berxudar ib. Mehlê ma keke, gelê temaşekaro, bajnê ma tor şîrûn, Ehmed Şêx ma bajnê înşallah ma pîya şîrûn ûnin, wa çim şima ma. Ez ê ji xwe bibirînim, derd û kulan peyda meke wî. Selamun aleyküm bira. Aleyküm selam. Şima tu bisnasna? Ez Hec Mehedîn o, Miyalon o. Şima xêr ome sarê çimû ser. Xêr mîyon de, saro çimû şîb. Hec Xêredîn. Çimû ser. Hec Xêredîn, tu çend serre? Hec Mehedîn ez. Hec Mehedîn, nela, nela, bu aqil ma ehend o aqil. Bu ez hend mi dîqet kerd, nomê tu ez xwu vîra nêgîr, rê vîna ez xwu vîra kerd, ez ra rê hênê persen. Hec Mehedîn. Evet. Hec Mehedîn, tu vaz Miyalon ra. Te çi gure kên? Rençberê ma kên, ma ûnî heywûnû, ma heywûnû kên weye. Aha, heywûn, pes nîyo gayan? Gayan, mungê. Zaf înşallah. Pûnc şeş hebî ziyad nîye, hena ma xwu semê îdarê xwu. Cê 10-15 na heb bibîn dana holo. Tabii ki ya, mişa 10-15 hebî, wela mişa ma çin dîyo. O qizo ma ca verde şî şehîr. O ma tîna min tak. Ancak ma xwu rê beş ê pûnc hebîn weye kir. Allah bereketîn ziyad kir, Allah biyar weriya. Sir çend e, Hec Mehedîn? Sir 61. Maşallah, îno bi tirnax nimwejnên. Eyvallah. Yo ser mi ra pîl. Wellahî. Ti yeqîn bi ti zaf una cûn êsêne. Allah emir derg, sala eme, sihet nasîb bikir. Amîn. Bi cemî umet. Peki, derheq ina do yo tarîxê ti zûn ti mar vajî? Wellahî. Unca ra ma sinî te nîya pîyera. Wellahî tarîx ina dew. Ina dew yanî evvel 1900 Bir tarih ra evvel yanî in, ma in ciğer, in dewa cîrun bî. Ondan sonra deprem bi, 71 deprem. Ondan sonra îtya dewlet mer baraqê vireşt. Nihayet dew komple yi hewlî îtya. Çend, çar punc kê dewa cîrun min. Ma ene bîn pîyorê yi hewlî û mi îtya. Ma zaf ro ra yanî ma deprem ra ver yanî ma ena. Îz uca perte o tarîx virîyen. Ha, deprem ra ver, ver deprem ra ma ena mehla yanî ena ma pîyor apun cêb, ma hewlî îtya yanî. Hîrî çar heb birêb, ma vun barixê kê Apwisu. Barixê Apwisu. Barixê kê Apwisu. Apwis, Apwis nî Apwist? Apwis. Apwis, Wisif. Apwis, pîrîk mo yanî. Tamam, Allah rahmet eylesin. Amîn, cemî ummetê. O ma ver wexta ma hewlî û mi îtya deprem ra pêzik, ondan sonra dewa bîn pîyorê yi hewlî û mi şî ma zor. O hala, hala dik işte tabii. Ya vele, çend mehle do, do ona pîyera dirya binê. Mehla mehla ya. Çend heb mehle acaba? Mehla, mehla we verin vun mehle Hacû. Mehle Hacû. Ena naverin tabii ki vun mehle Navir. O kadar işte. Peki, tu zaf zaf berxudar ib. Tu vercî çi gure ke? Tu vercî ra hê rejberê kî? Mi pes kerdin weye. Wele pes, cê pesî. Pes kerdin werde. Hote heşte pes, sehe pes. Ey maşallah. Weye. Ondan sonra pervez ez şîn ware. O 2010 id xonimê mi yanî fec da piro. Ondan sonra o sırada pê hîn ez nişko çi bikir. Allah cir kefaret kir. Allah yo şifê xêr bid. Allah razı, teşekkür ken. Cemî umetîr. O sırada pê zik tabii ina normalde yanî Allah quwet şima bizên, Allah biyar wuriya. Peki keke Hecî, numê tê çi de? Mesela îtya ra vun çi? Eger îtya ra vun Mergê Ez. Ha, Mergê Ez. Îtya ra vun Mergê Ez. Yo çend heb mintiqê dot numê eşkin var ma, mar var. Numê warî, numê kueyon, yegon, baxçon. Mesela ocak eşin tede warı, o der vetin lewê Guel Çimî, Çimî yanî, Madre Çimî, lewê Guel Çimî ma tera vetin. O tera duarê dik mesela wêş koç bi, warê ma eskiden warê verîn tede bî, dewij ma şîn tede ware. Ware zafî tabii ki yanî Gaqir bi, ondan sonra pêrvej. Gaqir. Gaqir bi, Heşxêt bî, ma tede warê, yanî milet dewij ma. Nihayet, îna işte heyat ma sürmüş ya, ome, ma ome ke şeşt yo ser, îtya ra wet dik artık hîn. Allah-u Teala emir xeyrlî, emir de nasîb ma pîyerin bikir, gele temaşekarû şima pîyerin. Keke Hecî, evet, ez yo çend kelme qalun tirkî tu ra pers ken, ti zazakî vaj. Evet. 278. 278. Tirkî vaj. 278. Tamam. Peki, 479. 479. Bele. 866. 860, heştê, mi nêzana tu vase. Pike tenik. Mi nêzana tu vase ama. Newe ra vono. 866. 866. 866. Ayna otra. Tu tebrik ken. Allah razı olsun. Teşekkür. Peki. Peki, salıncak rê vun se salıncak? Salıncak rê vun gengule. Basamak rê vun se, merdiven basamak. Yerdon. Niye xêr? Merdiven basamağı. Paynek. Paynek. Doğru. Ma diyona qeder vun la aynî yo. Zaman. Ene şima dana weşa. Zaman veri o kadar batin tabii. Peki su bidonu ra vun se, su bidonu? Su bidonu, su bidonu ra vun ok. Ok endalla? Qazon ok. Niye xêr? Nîyozon se toy nivan. Vallahi mi vîr nîyo, ez nîzon. Yemek kepçesi, yemek enki aslında virazîyo la yemek kepçesi. Pey gemkin de. Ene herkes nîyozon. Vun patik. Esas ti reş patik dar ra virazî, ey ra vun patik. Evet. Vaj patik iz esas Yunan numeyî est, vecî wext newe vicî. Kepçe se Tirkî yalnız. Xura esas kepçe, Tirkî esas tu ra pers kerd. Doğru. Va patik qebul nîken. Patik qebul nîken, patik reş, inkê hên patik çin, inkê est ma hê dun xu da cinî ma, dêk ma, way ma hê dun xu desta, yemek kepçesi. Toy nivan. Penê programî înşallah o mintiqê ma în ra vun asa ez pîyenî vonon. Peki ateş közü. Köz. Ateş közü. Ateş közü. Ma va çi teba. Ateş közü. Gina qeyme. Ateş. Nîyozon se toy nivan. Ma va ondan sonra tarım ma va. Biken nizdî tarım nîya la biken nizdî. Tarımê kuemirî ma vun, tarımê kuelî ma vun yanî. Ma von çêlê atir çi? Çêlê ez zon, kuezna zon. Tamam. Tamam, tamam. Ena tu kar raşt. Peki tu zaf zaf berxudar, Homa razî b. Allah razî b. Çi silum kî? Sarê çimu ser, ez pîyorê halq silum keno. Ew bi sebeb in program ma, ondan sonra pervez in Zaza TV ma, ez pîyorê silum keno, ez teşekkür ken şima pîyorê, şima xêr mi, sarê çimu ser. Buyur ma şî yo çayê mi, bu ez hema ma vardo. Rondiş, hema nêqedîya. Tamam. Heta ez nivajî tu mevarz. Tamam. Ha, tu zaf zaf berxudar, Homa razî b. Rehmî şi merdum tu estê. Gelê wayîno biraron, gelê temaşekaron, program Dewê Ma ho dewê Mîyalon do, masrafdar in program ma, yo nî sponsor in program ma, Ozan Gêlan Şîrnanî. Wa çim şima ma do. Xizir kena derdo meke zerrê mi, to ra têpa hebe mendo canê mi. Erê xayîn ça nîsnena vengê mi, to rê gerre keno sono royê mi. Erê xayîn ça nîsnena vengê mi, to rê gerre keno sono royê mi. Gelê wayîno biraron, gelê temaşekaron, program Dewê Ma ho baxçê cumîyê Malê dewam ken. Nomeyê yê sey Gökdere Camî nisan itî ra, serê 2011 oma virêştiş. Ma hela de îr misafir in warzê otur va, o ma te binê îr qal bikir hema şêra. Bira ma tu bisnasne. Nomeyê mi Wehyedîn, ez laj Hec Mehmed Çi Heştarî yo. Soyadê ma Kayo. Sir çend e? 43. Ey maşallah, yo, wellahî, însan na do heqîqeten mir oturma nîyozun serro gore ona zaf ciwan êsan. Demek okey tê zaf weş a. Ma otur vaj. Da, ma otur vaj. Tu çi gure kî? Ez şoförena dewe, dolmuşê mi esta. Heywûn êst, ma renc kên. Zaf rind. O. Heywûn gaye nîyo pes? Gayin. Yo di heb gayin, zaf nî. Yanî ma herhalde pêrê Zazo, ma ona temaşekar ra vacî, zonayê mi pêrê Zazo, duwar pîr ra vun gayen, va ga se, ga, munga, ey, Tirkî vun büyükbaş. Ma îna vun gayen, duwar wirdî ra ez ma vun pes, mîyeşna, biz, eyna da ma vun pes. Tu va ma gayen kin, wîye çend hebî? Di hebî. Semê kîya demek. Semed kîya, aynî. Mişag çin yo, qicê şîr mekteb. Ancak. Ama mişagê şima rind wise. Heta enkê Zazo hala qalê mişagê kerde, vete işçi. Tirkî vun işçi. Mişag yine merdim o xeftîyan. O, ey mişag kî yo. Ha, mişag çin yo, tebera ma mişag noro, merdim kî xeftîyan. Peki, duwar sobina dokin wîya, çê ma zaf nîdî. Est, yo di kî, in mehlê navêr est dîrî kî yo, mehlê wevêr hênya binêna zîyadê, kênî wîyê. Ama sê vêrîn yo, kêm yo binê. Ot. Peki na cumî çend sirê virazîya? Vercî esas, inkê tarîxê 2011 nisan ama vercî honca eynî ca de bi? Eynî ca de bi, 1901 lerz bî, he? Lerzê ki 1971. 71, oxt ke cumî virazî, oxt ra pey eya şîyê wi, 2016, ana newi cumî, dewjo o milet yardim ke viraşt. Zaf zerrê, zaf pak, wellahî ti qayîl kîn şî zerrê, o zerrê kinîf îz otur. Kinîf, gelê temaşekarû, ma va kinîf, kinîf, o tuwalet. Wexta Zazê qal kîn, ina ti vaj, 1000 ra yo nivon. Vun lawabo, vun tuwalet, Zazakî tira vun kinîf. Hêt Xulamûn, hêt Xarpît, Çolîg iz otir tira vun. Zaf pak, zaf pêrî dî, en az. Ma mallay xo rê teşekkür kên, Allah tira. Kum se, Allah tira razî. Malla onyen ci, ma onyen ci, ma heqaret pê kên, tira gueştarî ken, xebero kuen ma, heqlî wo onyen ci. Wele, tabî, wiza xo do, eko, kom o pê wa, Kom pê warê ken se, Allah tira razî, zaf pak. Allah tira razî. Peki, tu nomê Muhedîn? Wehyedîn. Wehyedîn, Wehdîn. Wehyedîn. Wehyettin. Wehyedîn. Esas zon ma Zazo Wehdettin, ra vun Wehdîn. Ona, kilm. Muhammed ra vun Mih, Hüseyin ra vun Hüs. Doğru, ma değişkin. Peki, yo çend xeberun Tirkîya tira pers ken, derê ti Zazakî zon yo zon. 575. 5575. Henê vaj, 575. 575. 575. Tamam. Yanî ma nişên sarê xo tepiş nîyum ma. En omartişi Zazê zêd ra neçar, zêd ra Tirkî vonî. Pratik. Eyra enkera pê mi vat înin vac, wata ma ona va, na rê enkera pê însan belkî gumunak, xona xo aqil bineyr. Peki, 198? 190, 1938. 198. 190. 198. To 98. Ana han, aza ey rahato pers kerna, heta şisa nare ma şin honzarun. Ana han ma ey sewna başakîn. Peki, 66? 66. 809? Heştê. Ina binê zuar a. 809. Heh, tamam. Peki, tu berxudar ib. Peki salıncak mı mesela, salıncak? Cenguley. Tamam. Mi tîya nişt, ez onîyen tira basamak. Nêrdon. Ez onî onîyen ci. Ya, mi nişt, axu, pêr mi nişt, mi nize 200 hem nişta. Maşallah. Gel, ma va nêrdon. Nêxêr, nerdun merdivenin basamağı. Paynik. Ma nêzonên onu. Ha. Paynik, ha? Paynik şima ma vacîyan. Kopya medîyan. Su bidonu, su. Su bidonu. Bidonu ok ma vun. Zonayê ma guerim. Bidon xora Tirkîya. Yemek kepçesi ona pê germ kindela. O vercü daryan ra ew nîya, ew patuk. Ew patuk. Ez nêzon. Nêzon, sen nêzon, nêzon. Yanî. Nêzonayîş eyb nîyo. Nêzon, gema. Nimusa eyb. Köz, ateş közü est ra, köz. Adir. Ateş xora adir. Onî qalûyî ra vun se, qele ona. Qele, tarum. Tarum. Bi ke nizdî, bi ke nizdî. Tarum. Ez tarum zon. Tu va tarum, tarum o pêrey ra vuna. Ona yo kup, yo kup adir ra vun tarum. Çele, en, çêle. Çêle. Bu çêle zon, kuezne zon. Peki, tu berxudar, Homa razî. Ma program xo bena bigir hema ma biyar teştê xo bigir înşallah. Saro çim tu weşî. Gelê wayno biraron, gelê temaşekaron, program dewê ma, dewê Mîyanûn id ho dewam ken, wa çim şima ma de. Ez o tîya mabên, mabên ber binê. Ez o tîya sodir fecir vendinê. Ez o tîya kokim pîya merdinê. Ez o tîya mabên, mabên ber binê. Ez o tîya sodir fecir vendinê. Ez o tîya kokim pîya merdinê. To şîya nîşîya no can serdin o. Ewnê sewê mi rê, mi rê meyman o. Ez qeda welat çolo bêwayîr o. Serê zerrîyam cemed xanê yabanî yo. Ez qeda welat çolo bêwayîr o. Serê zerrîyam cemed xanê yabanî yo. Ma tu bisnas. Xêr omê. Sarî çimo ser. Xêr mîyon de, saro çim şima weşî. O soyadî ma Demir, ma rê vun kê Qaso. Qaso. Xelet bona ca nomo xas va, va Hus. Xora Zazayê ma von Hes, Hus, Mih. Doğru yo. Îno. O çi teberdu de nişîyo. Ti dora şerê çê nişî? Emir mi ho gina nizdê 70 ser. Qey Allah. Maşallah, Allah emir xeylî, emir derg. O hatu ikî Homa Teala yo muferrehe da mi. Ez çê xestûn nişa da xo ra pê yo der ma tek ez şû xest xo. Ey maşallah. Demek ki. Ti rind onê xo demek. Muferrehe ya. Hewê do rind. En kona ma yaşamış bî, hatu ikî. Yine tu emrî tiya viyarna. E. Tu hol kerd. O, nomeyî 5 ser kenî ke nişkî yo roj tek mi bêr mekteb. Ti nişî mekteb? Koka nişû. Er ti hen mekteb ra xo kîn. Na, wele kenî kena nişî mekteb. Qeyra ti nişîna, ti bişîn se ben? Ti ke, ti zon bin nese bûn? Ha. Qey Allah? La çira ma bî zazî. Mi her yo îkî qic qîtalêk hama newi misên xeber vin ana, ana ço nîvun dayê. Ê gurê çinî. Reşt. Le wexto ma kuêk ma çî ma bi zaza, gur ma hîn zaza xeber bir. Keke Husên, şima cara xu ina dore nî şima yona cara amê? Ma wet vînîrîn yo dew bî oca ra ma warişt û ome mîyalo. Belê. Kêzik in Zaza TV zaf weş ma pê ûma. Çira? Şima sêr kîn? Îkê xo a akerdê. Inê ra weş ma pê ûmo. Mehmud abi, zamonêk çew tirkî çî toy nîzonê. Eger bişîn esker, ha bişîn xestxona, ha bişîn zerre yo panka çî, çew zon nîzonê. Êrî zî zerrê panko, zerrê xestxona çî, wexto zazê bî zaf, her kes zon eşken xebêr bid. Zamonêk nîzonê xebêr bîd. Ma pêro tirî bî. Aynen o tir bî. Ya, ma yaşamış bên. Evet. Peki do xirabalixê sana, ti zon çend kîyê, yunî tirkî vun hane? Îkê kîyê. Ona nizdê yê, ona to. Zamonêk naver wever hemen hemen hîrsê kîyî bîn tamom. Belê. Milet warişta bacarûna bî vilê, heta Ewropayê zerê şî, dew toyê çin ya. Ma zimiston çend kîyî ma hê hete dew tiwîn ma niwêçî. Koto min o, îtya ben pir. Wext kêberon, wext renco, çît îtya ben pir. Êla la, înson bina, we çî, durum bîyo rind, zimiston şin Xarpîye, şin nîyo Xarpîye, nîyo şin çolî, şin bacaro, amnon yin do rind a. Doğru, aynen ez o tira. Aynen ez o. Eke çend kî êst ora tahmîn tu gore? Wele herhalde 10 kî ya ben tamam ya tamam. Qey Allah. Hende bun êst. Bun pîyorî boş. Vîng nî? Vîng. Pîyorî vîng. Hala azad pira musan qela azînen do qarabalixî o înson çi hen nêsan demek hema amnon yin bin da. La anket hin amnon ome aşmê gulona. Dewij tu va mehla bîn niva, dewij von şîrun nisano von. Wele niştiş to çin fêkî yo. Ha, ya niştiş maqsat ona xo aqilid, on pêra o xo aqilid kîn, aqil xo ezber kîn. Dima yo vaj. Te yo von. Von hêwax şono, hêwax şono, dêr cahîl o çi giron o. Cahîl vêco gilê kono. Hêwax şono, hêwax şono. Dayê em mireno. Cê mi rakir ez mireno. Azrahîl ha nûko yeno. Ho mi ser a pay vineno. Emone to mi ra geno. Cesêd min veg armoneno. Dayê mi helalik e bi mirî. Mawey bêr mi sera bûnî. Kelmê şadêt mi vîr fînî. Wa şeytûno mi ra bîr fînî. Heywax mirî dayê mirî. Hê mi şawên qebra tarî. Zerrê yê do çinya yarî. Heywax mar ma gunehkarî. Qebra tarî cê zulmkarî. Heywax marî ma feqîrî birîndarî. Peki keke Husên, zerrê cigir tu weş, îno bik weş ib. Ti berxudar ib. Ez tu ra yo çend xeberon tirkî vaj, ti bi çend zazakî. 88. 88. Zazakî vûn se 88 ir. Ken çend? 88 o. Reşt, reşt a, tamam. 57 Tirkî vaj. 57 Tirkî vaj. 57, 57. Heh, aynen o, ez a tu ra pers ken. Peki. 76? 76. Nîyo se toy niven. Ma vûnîk şima eke ra pê dîqet bikir bimus. Kumê weş se tabî. Ma vûn ma Tirkî nîmus, ma ê ca verd. Nê, nê, heta, nê, heta werîna ma zûn pêrê dinya bimustên. Werîna ma pêrê zûno bimusi û ma qal bikire. La musayîş xirab nîyo. Peki, Tirkî salıncak vûn, Zazakî vûn se? Salıncak. Nîyo zûn? Basamak. Peki. Ma zaf der nêkero, tamam. Peki. Ay. Peki. Ti zaf zaf berxudar ib, Homa razî. Allah zonayê tu zîyed kir. Allah tu ra razî, rehma şî merdum tersê. Gelê wayeno, gelê biraro, gelê temaşekaro. Program dewê ma ho dewê Mîyalun do, mesrefdar in programa êr Ozan Gêlan Şîrnanî. Rûyê te yê hîva zerî, rûyê te yê hîva zerî, li aleme tew digerî, care tu wer pir rindikî, her kes li dû te digerî, her kes li dû te digerî. Zore tu wer pir rindikî, her kes li dû te digerî, her kes li dû te digerî. Eşq çolî kot mi zer, Xarpêt ra amo pê makna qer. Însan çolî kerda mir ber, xwu vîra niken 40 ser. Qela qeşma Homa bik xêr, misafîr ra kerdî pencirê û bêr. Kum zel cenen, kum vûn dêr, welat şîrin gîma tira bigêr. Ma şê bin dara sayer, cîrûn mehla omê pîyeser, misafir na çimûn xwu ser, xwu vîra niken 40 ser. Dara sayer kerdo a vil, zerê telî di bena sur gul. Gîl saye ra wîşnen bilbil, qela şina suli bilbil şin gul. Kowîn çolîg ho pirê velg, mî ra gêren teyr û verg. Galgal weş a mirsê kerg, Homa bi şima emir derg. Umnûn çînên xelûn cewû, bîyer ma bigêr pîyorê dewû. Ma guev dere şer hefti sîwû, ma ruej şi tezîye şew şi vêwû. Zerra cigir tu weş a, wellahî tu zaf weş tu seyne me. Estağfurullah, wê. Peki, kek Ehmed, gelê temaşakaro, serê programê mi va, ina dora yo şîrwûn ma CS, Ehmed Çîçek, rona sinasnan, zaf, hela ma yê çölê wi zaf ma xizmet ken, Allah tira razî b. Şîîrî sê mi nî, şîîrî mi yo, çend hebî, ti vaj 30 heb nîyo, est nîyo, çin la yî zîyade wi zaf nisan. Heta kitabî zonayê mi, kitabî yî ez vercî hûn kitab niştî, kitab iz mi rê yo xela kerd. Ma va xela, xela, tirkî vûn hediye. Homa tira razî. Ez wazena ma derheqê kitabon xwu binê qal bikir. Kitab mi deh bîye, kitab yon veco, yo serr û nîmik di serrî veco. Rindê Welat nomê şîîr. Pîyorê yi Zazakî, zerê ya 90 heb çi esta, şîîr esta. Ey maşallah. Kitab diyine zî ko Bingöl Üniversitesi do zerê matbaa. Ez texmîn ken, yo eksikliğê nîvêsi zerê yo aşma çî di vecen. Nomê ê kitabî zî Bêbext Derd o. Ay, Bêbext Derd o. O înşallah nasîb ise, semed kitab hîrine zî ama ez o xebat keno. Ey maşallah. Çunkî ez zon Zazakî ra têz hes ken, ez hes ken zon Zazakî ma ri weş, yanî ma xwu oca rehet eşkên îfade bikir, ma eşkên oca rehet binus, ma eşkên oca rehet kun xwu, yegun xwu, derun xwu, vayun xwu, rûn xwu, deştun xwu ma bîya zu, miletê xwu, eşq xwu, kêf xwu ma pê eynûn zu ê ser. Ez çend binus ez hama von kêmî yo, înşallah çend mi dest ra bîyo, semedê Zazakî ez hama nuseno, xebat keno. Homa zonayê tu zîyad kir, xebatê tu, bereketê tu zîyad kir. Tu raşt a, wele wexta ma zon xwu qal kîn, zon dadî yon a qeyde weş. Yanî wexta ez zon dadî xwu qal nikirî o merdim mi hete wi Zaza b, ez zon xwu qal nikirî se, mi çim ez a dadî xwu ri heqaret ken. Eya dadîyê ma tekê yo xeberêk tirkî nêzonên. Ey mez otir dadîyê mi zî di ser çî cuwa ver şî rehmet. Allah rehmet ci bikir. Se serre raşta yo kelîme zî nêzonên. Ama ez inê vînen, mesela kêmî inê xwu vînen, zerrê in 40-50 ser emêr mi. Dêkê mi yo kelîme Zazakî nêzonên, ez unyen qic mi qismen hûncik binê zon, yanî qisey qicûn mi yo kelîme Zazakî nêzon. Yanî înêk ma zerrê 40-50 serr id înêk ma zon xwu ra, kultur xwu ra, her çî xwu ra ma înêk kot dûr. Ez pê zaf qehrîyeno. Mesela oxt, wext ma, mesela 20 serr, 30 serr cuwa ver zerrê ena dew Mîyalnî de ez, emir mi îte vîyert, qicê mi îte. Texmîn ken, zerrê ruecî yo qala tirkî ma qal nîkên. Xwu mîyon pê kê yerî de şîîr ma pîyorê yi Zaza vetîn. Wexto sadece ma şîn mekteb, oca ma tirkî qal kên, çerrê mi vîra nîşin, ma şîn mekteb, ma çî nîzonên, ma tirkî nîzonên, ma musnên, melim vetî Zazakî yasax. O yew zî sinif başkanî, ez vec ajan belkî vetî kum Zazakî xeber dêse tîyed mi ra vûn, ê ma sek zî ma nişkên xwu îfade bik. Gel gît pê têne nîmen, yo îhtîyacê tu yo sürü esta, ma kerdîn, ma Zazakî qal kerdîn û şîn, melim ra vet, eti în Zazakî qal ke. Melim, yanî, zaf ma, gûn ma nînadên, una ufak, yo çend heb çuedên ma dest der, vetî tirkî bimusî. Ya, eya çerê mi vîra nîşina, o tira peç. Ma zî rijdî, ti raşton. Esas, ra rê embaz von, Zazakî tu rind. Zazakî ez a qum ma ra musen. Ez a merdimê ho qal ken, ez biwaz niwaz, veng yen mi, wexta tirkî kin mîyo, ey heb ken mi vîr, ez na tirkî qey kerda mîyo, ena gere Zazakî ona bivatî, ez a şima ra musen. Yew ca ra ez a yo ca renişte, dehb Zazê hê qal kin, veng yo yen mi, hê qalê yo mersela kin, von, Yağmur suyu içmiş kerda, yaşamış biyo. Peki, keke Ehmed, a von ma, ma yona şiir bona, tu va se? Wele ma von, ke şiir wexto va, wexto qalê şiir Zazakî bî, aqil pîyonê kekê Mehmud bîyeren raşta. Allah razı olsun. Ti weş wewnên, ti zerr ra onên, îna ti zerrê ma kên teng de. Yanî ma nişkên qedê tu. Belkî ma zîyadê tu nusêne, ey tu nîyon, ama wenîş tu zaf o. Şiir şima zon, teşekkür ken. Tu başlı bikir. Wexta şima ona vi, gurê mi bena dahana ben zor, îz otir ra ra îno ken, merdim otir, ti zonê se, ti qayîl layîq ê zonayê însanî. Aynen otir. Çend övgü bir, eynî çît bert ben giru. Şima berxudar ê. Şima goştarî nikerdê se, ma nîya niştîyen, nîya vatîyen. Ma yona şiir xu vajî. Vir bir ma qirçê qelê, Xarpêt ra omo sê hewê. Yo çend merdim dil dilê, onê mi ra çi rind wîyê. Mi xur dî en embaz newê, tikê şaîr, tikê mallê. Werre mi bîyar wexto ma dewê da queç kerdîn, berûnûn ver berî queç kerdîn, nîyeşno ver dunga ra rîyeç kerdîn, ma her xu bar kên keç kerdîn, astwarûn mîn dew ra queç kerdîn. Zerr weş bikir binê qalon. Omo Çolîg welat xalon. Koto mîyon yo baxçê gulon. Çiqas weş a buyê vilon. Mîrçik zerrê tilî di reştî helî, wi zaf rind bi sê kueşkê welî. Tîjê yerî dên sêr qelê palî, ma bîn dar ra mezîye ra dên erî balî. Zerrê dewi di her çî şîrib, çinî bi talî. Ez wazano bîr Mîyalon, tira von dewê Malon. Qaylo bikir goştarîyê mîron, çiqas weş a galgalê pîron. Şima xêr ûmê Mîyalon, ma şi bîn wenîk dalû, ma şi bîn wenîk valû. Ma silon bi pîrûn kalû, ma zazakî va çend heb qalû. Gelê embazon û gelê biraron, ma şêrê se Darê Yenî, dûn ma burê germê punî. Kîşton xwu bikirê sey kuenî, ya çiqas weş a hey ya Rebbî. Ma şêr se Darê Yenî, wenik weş a germê punî. Kenî tasûn nûn sêr sînî, ma pê kueçika derîn wenî. Wellahî zaf weş o. Teşekkür. Zerrê ci weş o. Inê mi ra tu pîya weş o. Amîn, amîn. Temaşakar ma hê goştarî kên, yi daha nana zerrê ci yin weş o. Amîn. Mi hela bîn za ço goştarî ma bin nikir, sîr ma nikir se ma nîye toyê vun, nîye z vun, nîye zî beşnaw. Aynen. Ma va kîşto xo kên sey kuenî. Hela bîn ma qalê bonkuy kerd la bonkuya pey soanî kuyn, kueniz dahana qijî yo, qijikî yo. Vercîyo, ona makîne kinco, yanî tira vun çamaşır makinesi, oturuyor, alat malat çinî, da, dekon ma, vêwon ma, wayon ma kinc şitîyen, pê o kuenî kuyn, kuyn kerdîyen pak. Nare bonkuya zî pîle yo, girde yo. Ma nas ke safî înşallah. Program dewê ma ho dewê Mîyalon do, ma sis nikew, wa çim şima ma do. Rûyê te yê hîva zerî, rûyê te yê hîva zerî, li aleme tew digerî, zere tu wer pir rindikî, her kes li dû te digerî, her kes li dû te digerî. Zere tu wer pir rindikî, her kes li dû te digerî, her kes li dû te digerî. Gelê wayano, gelê biraran, gelê temaşekaran, program dewê ma lewê sifrê Wehyeddîn ho dewam ken. Ê programa ma yê viryano ma çi hen qayîl nîb sifra ramojna ama însan ma ra va nîye xêr. Va ke pêrê feqîron diz inî pîyer ist. Ey ra ma hem muyajnên ra, wellahî ez a onîyan ma tunê la nûn yo vêwî ke hedre. Yin iz kerda aqê yo merdim. Vûnî tabî wa xeleta fehm nî. Inkê yin va qey va televîzyon ha yena, yin va qey 20 ten yen, 30 ten yen. Hela di otir yen zûnayîş, ehen nûn kerd hadre. Vûnî yo merdim, yo dod, zaf qirçîn bîyo. Qirçîn tirkî vûn cimrî. O, eya doz edetîyê yo kerra sipî esta. Vir bir kumyo bî se, lewê suarnî kumyo bî se, suarnî yanî lewê o tirkî vûn sarçak. Eya kerra konca bî se, eya do o merdim misafir gen, mi xerîb bîyer nîyer se, şin direkt don ber şin zerre, o merdim zî gen. Nara yo dewij ma niva zaf qirçîn bîyo, yuna yo dewij eya kerra non xo erme, mîyun ben vir birî non re. Rije birî kuyen, o mîyerî şin ber kena, hin şon. Selam aleykum, aleykum selam, von xeyr a, von ez xerîb o, ez misafir o. War kî von da, bira von bo, kerra sepî ha lewê bûn kum diyo, nûz ha vir bir kum de se, ew kê misafir, uca ew misafir gen. Von bira wele, kerra sepî ha vir bir pid. Wa ne mevaj. Wele ha bîyo, onen. Hin nişken îtiraz bikir. Hinde bî bela kot zerre. Gen zerre, o şin xonum ra von, von misafir est, o non hadrek. Wayê ma kena, kena hadre, mîr alawena, virazena, kuyo kup nûn pojena, yo tencere nûna ser, welhasil kena hadre, kena hadre, ona sê weheyetin sifre kena de, kena pir, o vunda buyurun, mîyerik yen nişen ri başê nûn wîn, nûn kin wîn, o mîyerik wen pîzeyo kende û hera şin. Vun qey ti niwîn, nûn ma weş nîyeb. Ti pê niridê? Vun nê, wellahî Allah şima ra razî b, dist şima derd nivên, zaf iz weş e, ila qey tu niwer, eceb munen. Ila vun la ez çinê bûn, mi heta nûn tu zaf weş e, mi binê zîyed werd. Eceb men, vun ki pêrê înson sê tu wîn, vun ê. Vun zaf zaf cê di kueçî mi ra binê nîyo kêm bûr, nîyo zîyed bûr. O ina ro merdim vono, vun e kerra cey mehwene wa tim uca de bo. Yena ma tu ser vay. Inkê ra pê ma hene, ew şüphe çinîyo. Ma hene va televîzyon ha yena sa bizonêne en zaf di, hîrê çar tin zaf nî. Biraşe dest sere tijî, biraşe dest sere tijî, giran here av dirijî, zere tu xe pir ba meke, her kes te ra pir dibîne. Gelê wayano, gelê biraran, gelê temaşekaran, program dewê ma, dewê Mîyalon id, baxçê Wahyeddîn. Wahyeddîn im ho dewam ken, merdimê ma keys misafir. Ma programan de wexta qalê sifrî kîn, qalê wîr kîn, qalê germ kîn, qalê luel kîn, qalê zerbît kîn, welhasil ma qalê kîn, cumîrdîn ki aqila esas pê qemera ra nêsin, pê qemera, tirkî vun kamera arkası. Esas pê eyîk babayît, way mayê, vêw mayê, kênê mayê, ey hê ezîyet vênin, ey hê xebat kîn, ey hê arqîn, hê araq çarî esterên, ma minnetkar eynê, ez xwu vîra ken qalê yin bikir, wa in qusur mi di wa ef bikir. Yi zaf zaf berxudar ib, dis yin yeşin ib, dis yin derd nivên, Allahu Teala pernon yin, qico yin, kê yin, emir xeynî, emir derg bid, berekît kê yin zîyed kir. Wesar aşmê gulon a, wexta vano varan ma şin zerre, ben paka ma hênê yin teber. Ona hewê wesar ona, eyûn wesar ona. Ge ken paka, ge ken hora, ge ken varone. Yo mersene yo xal kot mi vîr. Vun zamînek yo xal helawê xwu virazena, helaw gerek yo çend roj tîj vera mono. Tîj vera mono, helaw rind ib. Firaqo xwu bena nuna tîj ver û ken hora, ken gurrî wurrî, xeftîyen var, tehmîn kena varon varan, hema xalê ma ey firaqo xwu pîyerona kena duna arê, hena leza biz bena zerre, eyîk helaw virazin zun. Yo berê helaw iz bise, yo tencere helaw bise, yo çilkê o kot mîyon se, e helaw xerpîyena, bena tirş, mena ti berz dere. Bena zerre, ona teber, bena zerre, welhasil bena zerre ken paka, ona teber ken hora, xeftîyen varon var, xal hin hin bena teng, ina ra na ona, ona asmîyena vun, vuna nela şaro tu yarê ken şar. O tu yo çi kot mi vîr. Ma va, wexta ma şin dewicun qal kir, ma wazinî way ma, dêk ma, yiz qal bikir, ma yin iz biyeri program. En zaf iz rî nîyen kamera ri bês, tikê vun guna û tikê vun eyb û welhasil ma zaf ceka nikîn, komî axir ma inî razî ke in way ma, ma tikê yin qal bikiri. Ma hêvir ena way xwu bisnasi, dere kuma çi kesî ya, ma tu bisnasi way. Wela ez waya Hec Mehmed ya. Kê mi hote binê bir lincikê. Tena dora ya? Ez sar, rehar yo saat o. Yanî, tu somna dora vêw ma tiya? E, e. Ha, kênê na dewe. Ha, tu kênê na dewe. Miz, hem kênê na dewe, hem zî dewe dewe. Çimo ser. Peki way min. Îdare ena do vercû çi dest ib, inkê pê çinê îdare kîn? Wellahî eke pê çinê kîn, yo duwar heywon wekîn. O, yo munga, yo guellik, îdare otur. Kuma eger xwer bine tiyo mi îdare pê kerd, niyo mi perşone ya. Tirkî vun, Bayanın yaşı sorulmaz ama ma pers kên. Ma çinê ma est eşkera. Sir çend e wayê mi? Ser mi wela 65 e. Qey Allah, maşallah, mi ra pîla. Bu wellahî mi vate qey ti mi ra zaf qic a, Allah sihet tu dawam yi nasîb bikir. Peki vercî çê tu şima ware çarnê, şima şîn ware? Ma şîn ware. Nomê warê şima? Wele nomê warê ma, ma şîn Çime, Gaqir, Wele Elbik. Ha, pîyer warê nîye? Pîyer warê. Xêda veşayê. Duwar dahana zîyade bî nîye? Duwar wirdi zîyade. Biz bî. O dahana weş ib. Peki. Peki qij iz, qij çend hebî? La qij mi şeş hebî. Allah ver salihan kir, kênê lacik? Hîrî kênê, hîrî lac. Allah ver salihan kir. Tu pîyer zewecnê înşallah? Wela pîyer mi zewecnê Allah. Allah gureyên reşt bîyer. Amîn. Allah Teala tor yin o, mîyerdê yin, cinî yin, huzur keyîn zîyad kir, bereket keyîn zîyad kir. Baba tu bî ma Allah xeyrli kir, oxirli kir. O, dava mi sa xeyr ome sarî çimû ser. Saro çim şima weşî, tu zaf zaf berxudar ê, Homa razê way mi. Amîn, Allah razî. Peki. Way mi ma tu bisansine. Sarî çimû ser ome. Çim şima weşî. Mêrîş mi wela çin o. Mêrîş mi çin o. Qij mi çin î. Dinya xo bedel kena. Allah rehmet jir bikir. Qijî çin î. Qij çin î. Têna ho kî yer yaşamış ben. Şima xeyr ome sarî çimû ser, Dada TV. Ma Allah xeyrlî oxirlî kir. Berxudar ib, Homa razî ib, way mi. Sarî çimûn ma ser. Peki sir çend ê? Ser 70. Maşallah, Allah emir derg, emir xeyrlî nasîb di bikir. Amîn. Însan na do heqîqeten dîqet mi ont, serrî xo gore ciwan min. Demek hewê do, okê do, wir do, zaf rind, zaf sihetî rind. Peki şima zamonda çê şî waro? Ê, ma şî waro. Ma şî waro, ma diwar kerd wê, ma qatix çîn. Feqîrê bî nîye? Feqîrê hem ma dî renc kîn. Ma qatix çî. Peki, ma çîn payê derdîn. Üretin ticaru men bên. O kêdik ma îna. Peki way mi. Ez ê vûn derê tirkî şima sinîya, tirkî û zazakî şima. Ez yo çend nomê tirkî vûn, ti derê. Tirkî zaf a nêzono. Reqem ti ra vûn. 26 zazakî vûn se 26. 26? Zazakî vûn 26. 78, tirkî vûn se, 78. 78 tirkî vûn se? Wellahî yanî. Ha, tirkî? 70. Ha, wayê mi tirkî vuna ha vuna tirkî nêzono. Ya sey mi zaf tirkî, î zaf tirkî nêzon, ti reştin. Ti zaf berxudar ê, Homa razî, ço vatê ti est? Tîr silom kena? Ti çinya silom pîyorin nêken, lornon pîyorin çima, sarî çimûn ma ser û şima, kanal Zazê ma Allah xeyrlî oxirlî kir. Allah tu ra razî, berxudar ib. Allah şima razî, ez şima hurmet ke, lonon şima destir. Way mi, way mina pîl 78 serre ya. Way mina zaf qic iz, mi ra 4 sir kîm ya. Ponc heb way ma yê. Allah tu ra razî. Warda ma tu bisnasni. Nomê mi Zahit, ez o qicana dewo, ma pîrik ma vecîya şu mezra, ma îka dewe di bî pîl. Ondan sonra ma mekteb wen, ma kê Çolîg id xebitîyen, ez o Çolîg id xebitîyen. Çi gure kîn? Ez o araç muayene îstasyonî id xebitîyen. In erebûn çi muayene kên. Ondan sonra ma yen omnûn yen dew. Dewê ma zaten dewe mi ti vînen, xalê mi ti vînen. Xalê to? Yanî ma vûn ma se yen îna genç monen hawat. Înşallah. Yanî zaten hawê mîyalin ma genç hesabnen. Pir dibîne, zere tu xepir ba meke, her kes te ra pir dibîne, her kes te ra pir dibîne. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Şima xêr omey. Xêr mîyan. Sarê çimûn ma ser omey. Ma habîyas kerdîk. Ma waştin Allah ra, ma hawara şima ra waştin, Allah ara dê şima. Ma şima dî ma memnun bî, şima sarê çimûn ma ser omey. Şima zon ma ard gündem, ma memnun bî. Allah başkan ra razî. Yanî bilhassa, bilhassa Allah peyxamber tu ra razî, memnuniyet ma bîyo. Eger adriyeka eskî, Zê ma b, nahiyê ma b. Ma en ma rê îtya vin Guevdere, ozer vin Guevdere, îtya rê ke vin Dako, ozer vin Guevdere. La Hecîno esta, Xelûn, Xedme, Matyak, er vin La Hecî, îtya ra ma rê Pakunî ra heta Guevderek vin Dako hesbîyan. Hema kan sinir Zebaxçur. Ma ekêdik ma hê Bingöl ser dayê, ma Miyalon ma hê Çolîg ser dayê. Yanî en vate mi de hîn sonu, soru ti mi pers ez. Ez tu pers ken ama esas zaf çî ez qaylo pers kir. Ez qayl wext ma zaf çî, wext ma zaf nîyo. Xal Hecî sir çend ê? Ser mi 74 ê. Maşallah, Allah emir xeylî, emir dana. Amîn, amîn. O çim tu se bîyo? En çim mi sorun vejîya, şu ameliyat bîyo. Perê cuma de bîyo, vizêrî de amo kî, siba hone xêr ser esin. Yo tedawî mi est. Esin ey yo mercek kende, ege omid Allah de ma, omid po ma. Hone perosnayî. Homa yo şîfê xêr bito, Homa kefaret ko. Amîn, amîn. Cumleten ummetê Muhammed pîyorun ma estê. Xal Hecî, tu hetan ke çi gure kerdîyan? Ma çi gure nîka. Ma rencberê ma sobanê kerda. Çiqas bo en gêsayê Miyalûn êsen, ma tede vaş çîno, ma tede faslîya romita, ma tede xele romit yere ayag ma î ke ponc kuelet, ponc qij ma est, ponc emez pîyanî nîşkên o görevê mi tenya bikir, wa xwu nêkir, wa doğrî va. Ne, eke ma nîşkên vejîyo, otur be, otur. Ana ma qira saban pê nêrin engu mil ma pê zit engaz. Pê engaz. Ana ma o zara pê ma pê vatêne tirpon. Qirim. Qirim vet, ma pê qirim vaş çîn, ma pê vaştirî, ma xelo argut daxil çîn. Zara pê hema tadîya ana patosa, ana nusine bi makîna işî son sonî bi gure gurîn vecîye, yanî o ezîyet, êrib ço nîşken bixebît. Yanî o guro yo tên kenî ke vîstî nîşken gureyê yo tên ber riha ra. Ma o tir heyat vîyarna. O ma kotina werimna hûn ma tay zama dua ken ma hûn ma o heyat dibîn. Ma îna temel nîbîn, ma îna temelê na xwu. Ma şîn pê zuar cêb xwu. En yem nîzin, misir nîzin, sine oxt ma pê gewi duar kên wê, ma pê vel duar kên, ma pê vaş duar kên. Duar daha na sağlıklı bi ki ilaç duar zêdîyo se ilacı insan. Evet, raştan, evet. Ha, eno ma heywan xwu misno ilaç, ma arazî xwu misno reşwet. O wext ma sil duar berdin, ma duar tê şivîn kên, ma varo otin. Yanî herne a şivîn destir oza ard hukimlî o min. Şivîn çine? Şivîn tu va? Şivîn ma duar bên tey guher kên. Ma von go. Ha, ma kên go, ma zara pê bên sirînên ardîn, ma atî wa dana. Zerre silîno çi ziyade. Zerre wî wek kerdî. Ha, ma wek kerdî. Şo uca mindîyen. Ha, ekezik sako, ekezik ko fenî gübre. Eyvallah. Nî sağlıklı. Nî heyat, ya heyat, yanî bütün beden vücud ma ko çürük. O wext sağlam bî. Ma non kerek do tiraq. Ma pîya bî merdim. Ma pîyore yê kol quwetlî bi, 85 ser kumyo bidîn. Daha na güçlü bi se eke enek ho. Bi 40 serrî, bi 35 serrî taraf Allah ra cûnî yıpranmış ben. Her bine yê hetîyasın. Sinero pîyore yê fenî gurero. Kîngero tîya sağlıklı ma nîwên, helarga tîya sağlıklı ma nîwên. Qatix duwaro tîya sağlıklı ma nîwên. Ma bî merdim çikolata. Ma şin çikolata, o wext vatê flokes, bisküvit sozux yo vatê. Yanî ma hema şehir çî nîdî, bazar çî, o ma vatê de bisküvit sozuxî çin o. Hema ana pêno, hema ma miset bisküvit sozuxî dîya. Ma ano. Vaz. Ez ha gêren înson vêr. Hesid virîyeno ez kerdo pîr. Dewê şima ise ez bîr. Bikire binê qal xebir. Ina qalê mi war televîzyon genel yayın yönetmeni eyî ke stûdyo de hê sekir se zaf ez toy tira nêzûn hema. Wexta televîzyon bîya a, îz ha mîyo çend rêz tira vo, in merdim may ona ne ona wexta ti çî tira pers kîn, o ti yo vûn, ti honzar eşnawîn. Yo merdim wa yo program ona ne wa viraz, in merdimû may ona yeno, extîyarû may ona yeno, in tide qal fin, tira qalo biger wexta ki merdina pers kerse qal kun vîn. Qal kun vîr. Eke ti merdina vaj ma qal bikir, qal çine bikir, aya hel vîr nikun. Yo merdim vênene wa tira qalo teber kir. Eke ez bu ese, vîr fîn, vîr fîn. Eke ez bu ese en xal hela da 3 saet ez tira qalo ken teber. Nişken biqedî. Bine ez tiyo se û gira hen şer xwere, hin nişken diyar. Yo tarîf mi ra va, eyiz viraz, mi va nîyaz en program hen viraz, program dewê ma, ez virazan bes. Xal Hacî, ez çî yo çend heb xebir tirkî tu ra pers ken, derê zazakî şima vûn se. De hela vaza cewab bid, eger bizon cewab tu bid. Tu nîyozona se, vaje nîyozona. Tabii, xora bilmemek ayıp değil, Türk bilmemek, öğrenmemek ayıp. Salıncak ra vûn se, salıncak. Sen karar ki salıncak. Ne, ne, salıncak, tirkî. Ona xuşunun tiya ha. Sallama vûn, gungule. Tamam. Gungule. Ti reysun. Onu merdiven basamağı, basamak. Ey vûn se. Basamak vûn, basamak vûn, pay pay nêrdun vûn, basamak vûn, pay pay nêrdun ema vûn. Ha, zazakî. Zazakî. Ha, peki. Onu tikê su vîdonu tira vûn, o kinde pê kireşini. Vîdon, vîdon, su vîdonu. Kulp yo pa, çi teng, fikî teng. Ey vûn se, su vîdonu. Vûn kupa vûn o. Nîya, nîya, kup nîya. Meri vûn, meri, meri. Oxt meri vet, mero herî îna. O kitêbena sardin vetî, wenî kena vetî îsra. Va mek vîr kir, me meri. Ez arê vûn la, inî wexta însan qal ken vîr nikun. Doğru, ayrı otur o. Onî ki aslında yemek kepçesi, kepçe, kepçe pê germ kinda. Doğru. Ey ra vûn se. Ey dik vûn, yanî hîn Tirkî û Zaza pîya vûn kepsir, ama ma wext vetê kundîyaz darî. Ti rêştin eyna, ma vate patik, ew darîyen ki darê wi, esas, eke bu kepse. Ey ra hêt ma ser yina nome no pa, deme hema etya nomo, ey ra etya şey. Eke her, aleyna aleyküm selam. Ena her zun, her de mo vinyere ti kişt, zun ma zozo yo bîn nîyen. Yanî harf mo yin yo bîn nîyen. Peki Xal Hacî, ateş közü, ateş, ateş, ona qele, qele, ona ey na vûn se zazakî? Vûn piskene. Qele eyiz vûn, ew mi, wala ew mi vîra kerd. Ha, bu adamın zazakî. Vûn piskene, hadi. Eyiz vûn, yine adamı. Allah razı olsun, zaf teşekkür ederim. En piskene qale mi xo vîra kerd. Piskene zûn, dina çî zûn. Piskene. En bes ma. Piskene sele. Ha, sele zûn. Yo sele vûn, yo piskene vûn. Aynen, ti rêşti. Vûn adir bideprezî, wel serdî. O wext zinek ra vo, ma şin gêren yo yardim cumî, va, vo wila yo zinek hatiya ma şin ra biwaz. Va şî va zinek ra vo, in çi şima gêren çi, va o ma yen gêren yardim cumî. Va ey yo vo la yo merdim şuya ha zircena vê xo ra vo. Tu qey o kibrît vistî? Va yê vo, evet, va şî va vo ma gêren yardim cumî, va vo çenik la, va vo înî. Va wela xalê ma, îna yo qirçînê tu esnawita. Va vo bira ege qirçîn nîbîn mo kirbît barındırmış nîker, eke nîşkenin yardim bizûnî. Ege o piskeni biyar bin welik, wel serit. Ege o kibrît bimon, bo mo kibrît verdo, bo mo pereyê kibrîtî birikmiş ko, ikedik mi do yardim cumî. Enazik ma esnawit verînun ma ra yanî. Hes ta es. Mesela îsraf nîyev. Bu îsraf, îsraf harom. Dînen îsraf harom. Ma vaz her gurî cê xo zon. Ti rêştin. Peki Xal Hacî. Wele qal hema zaf, programa hema qedên, ey ra mar ehend bes, Allah tu ra razî. Mahmud abi bo, wellahî vaştî yaqî bikir yanî, ay ke şêr kî em şisim pîyaran. Yanî dinya çara yena mi vîr, hudud Palî ra heta hudud Mûşî yen mi vîr. Çi qede bîyo, çi qede wariş, çi qede şîyayo, çi qede omîyayo. Nifis o wext vatî, acaba vatî, vêw şîn vatî, visturî pêr senîn a, eke visturî ra vûn vêw pêr senîn a. Raşt ne? Înî yo? Peki. Ti zaf berxudar ê, çîr silum kîn? Ma silum bütün Zazun mar, bütün ülkün mar, Arab ben, Türk ben, Kurd ben, Zaza ben. Silum ma Avrupa ra heta Türkiye top peynî ra est, hurmet mi pîyorunî ra est. Ma şima rê teşekkür kên, şima Zaza TV. Arz ra ma wexto sima so razî de qiz may, xonim may, vun la programun bînun zaf verdî, vun bunî Zaza TV, vun oxt ma vatî mêrdî ra de mar vaz de oho vun se, mêrdî nêzonen, ponc heb Türkçe bizonen, 10 heb nêzonen. Unî ki Allah'a şükür, weaz dînîz dîyen ma zon, vun, ay, çi xeberêk bîn ma pîyor zon, darîyê xu zon, ma zon ho vajyen se, yanî so raz ma dua ken, ma hurmet ma sima ra. Peki, ti zaf zaf berxudar ib, Homa razî. Allah razî, teşekkür ken. O tu çi va? Ay tu, ayna gösterîye program tu ken, ti vun, şimar vun kum. Aya dik, ma sara biyar, ma hêver biyar, mar vun kum, mar vun zurret Hazret Adem, nesl Hazret İbrahim re, Peygamber aleyhissalatu vesselam şefaat ma, ummete yere, ma umme neslê xo ne, yanî qul yapısı. Ma qeble mar vun ke Şemdîn Hayo. Yo ke Mala Mustafa Adrek pîya sürgün dib, yanî tîmyon dib sürgün. O Şemdîn Hayona çar oladî, çar bireb. Şemdîn dik laz Hasan Hayon, Hasan laz Abdullah Hayon, Abdullah laz Muhammed yo, Muhammed laz Heyder yo. Ma ça ra göç ke, ma Tiyarkun Diyarbekir ra göç ke, ma ame Sultan Qibesî vun xirtikê heya, enyo zî ke hîn hayê şima ha pê pêrîya. Leqûmê ya ha kişte Sultan Qibesî yo arazî est, arazî Xelonzon. Ma göç ke deston helak kî. Ok çinê bêr qij merdîn. Yo olay bî yîn göç ke Sereksur lingê moyo Sereksur palîn mend. Yo iz ome şî xirtikê heyo. O zera Kub darmiş nîbî, ome Mîyalon yerleşim ke. Ma en pîyêr, ma şeş hot pîyêr ma xwu sanaşno. Hîn ma ome xwu rasna pîyêr xwu, ez qij birarûn, ma hot qij babîyê, babîyê ma Telay Silêmon. O ez qij wayon birarû pîya qijîn ez. He, ti zaf berxudar ê, wele tu nomê pîriko xwu va, mi va enkî tu hêvêr weta Hazretê Adem aleyhisselam ra girot, tu bajê itî ra xwu ra girot, mi va tu enkî Hazretê Nuh aleyhisselam ra yin yo ca la terekna. He. Ma o zat xwu vêrînî da. Gelê wayno biraro, gelê temaşakaro, program dewê ma ho dewê Mîyalon do, wa çim şima. Çiyayê maran bilind e, çiyayê maran bilind e, hey, hêla xejerîn gonde, zure îro ji min hez kir, rûyê min çi qapir. Hoş, hoş. Wela her Misir yo. He, selam aleykum. Aleykum selam, şa xeyr om. Xeyr mîyon de. Ma sakin, keyf hal? Berxudar ib, Homa razî b. Gure şa înşallah xeyrlî. Allah xeyrlî kir gure. Homa razî, ma tu bisnasine. Ya dewij o. Ya zon te dewij la. Evet. Nomê tu çi ne yo? Nomê mi Hecî yo. Ti kê kum re, kê efendî ra, kê? Kê Qeyûr o. Kê Qeyûr o. Peki. Ti ça ra yîn? Wela şû kuê. Ti şî kue? Ti ginê kue? Şû kue hel gêro, sueng nişkê ma vîn, binê helal mi ard, mi va wa qic poz ma buyer çi. Wela tu hol ker, helegiz, ina vun heler, ina poz ina hol weş. Wela. O heta êrî ma zaten pê cit, pê gêw, pê her û pê çi ma ina hê gu vecên. O şima rixêm şima nî, şima nî û nî. La ma se kena la. Xora yo merdim, yo însan dod kîye ken, yo do bacar kîye ken, ona emir ona vîyeren. Dewi tizun, dewi de wellay ma hê hêdîyet in. Wiri tuwe çin yo ma pey gey hê ma hê cit kên, fasla rumên, en muhîmlî, verimlî ma di fasla wa. Ti va fasê kot mi vîr, çinê na do vato, yanî vato Tirkî va meşhur. Va menşur yî faslê. Fasê şima rind? E, fasê ma menşur ê, wele. Serre fiyat ma nêbîno yew. Allah Allah. Wele fasê ma zaf hoş. Ê Homa bereketîn ziyad kir, biyar. Amîn, înşallah, înşallah. Em zerra ma çew nêromît, ama ana qatı qote romên. Sir çend ê? Sir 80. Qey Allah, maşallah, maşallah, zaf maşallah. E, wele, wele. Wellahî zaf maşallah. Wele sir 80. Ez en zimiston nîweş kota nîyo, beçe şa televîzyonun ed yo. Ez baxto her duram. Axir hol, maşallah, kerram mi dî. Vet. E, zerrê tu bi sê kerrê. E, lerde, lazo cam mi vat de doktor ra vaz mi nîweşîye bay mi çinê ya. Va bo mi yo xurdîya te kerro bay to ra kero da. E, wele. Allah kafarat kir. Amîn, Homa ya şîfê xêr bid. Allah razî. Aqayil vîza bigir ma şî yo do çî berrek sa yo çay bigir. Allah kamune şima niyet. Hîren et pid, dewijî şima, ma kê wehyetin ma kê misafir. Allah te razî. Allah wayo ma ra razî. Ma ra. Hasta de xitiyab. Allah kamune şima niyet. Amîn, amîn. Peki xala jî, basamak, Zazakî vun se basamak. Merdivenin basamağı. Bu nêrdun. Dine nerdun, onî ê basamak, mesela ona pay xu nunci şin la, eynî vun çinê? Paynik. Heh, şima, ma, hit ma ser yuna qede vun la, munun piye. E, ma vun paynik. Peki, salıncak ir vun se salıncak. Onî xona şun, ona yo nişen ci, yo ona şunen tiya, şuna uca yena tiya. E, wele, ay, qeco ben ma vaz. Tirkî vun salıncak, Zazakî vun se? Zazakî wele ez vaştim, mi çerre ey. Tizun, tizun, tizun to vîra kerd. Mi çerre nêdî, mi xo vîra kerd. Gengule vun, ha, gengule, wele aynen gengule. Wele ma vun gengule. Onî yo firaq esta, naylon ra ya, pê o kirya şin. Fikî teng o, ona ehenke yo. Belê. Tira vun su vîdonu, ey ra vun se? Su vîdonu. Ma vun en, okey, ma tin keşt. Okey, têşt ya. Ew nîyo ya, ew firaq ir vun se. E, nê, mesî nîye. Vun mesî. Nê, mesî nîye, yona çi, neyse. Ha. Peki, Tirkî vun köz, köz, ateş közü, o qele, qele, adir. Adir is la ey ra vun se. Qele adir. E, ma vun, senê ma. Vun ma nîzon vazin, ma xo vîra ma vun çêley. Ma vun çêley. Ti ray sona, ti ray sona. Ti zaf berxudar, Homa razî. Berxudar, Allah razî. Lo, lo, tu desir. Estağfirullah, estağfirullah, ma beygi. Ma tu razî. Allah tu razî. Allah razî. La merdim 80 serre, ona şer kuya, helal ver. Elhamdülillah. Gerek, gerek Allah wir de sutin. He, înşallah, înşallah. Bak, mi set cihati, hatta 90 serre ma xeftîn. Înşallah. Wele êrd weta en nîxebît en weş. Ez qeylo bixebît. Xebat ola. Hende quwet merdim xebat ola. Hende quwet xum yerik bixebît ola. Hele hele pêr lazim o. Ya Allah razî. Allah tu razî. Berxudar. Allah tu razî wele. Ha. De xatir. Ha, ha, çimo ser. Xêr sinema, hene lonum tu dest. Berxudar. Oxir xêrî. Ha. Sima senî? Elhamdülillah, ma tu bisnasin, nomê tu? Nomê mi Hacı Ekrem Simon o. Hacı Ekrem. Hacı Ekrem Simon o, Emyalon o. Çimo ser. Serê mi 80. Ser 80. Maşallah. Yine, gelê temaşeker, ez xelet nîyo, nîye, şima çimiz otu nîyo, însona do heqîqeten ciwan êsen serre o gere. Ê Allah elmir xeylî, emir derg nasîb bikir hema. Piyore yıtlım o. Qij est? Qij zaf. No çend, 10, 15? Wele cara 30 heb pêrin min o. Maşallah. Ha, la bayk mi hera mi omart yo deme 55 hebî. Nê, nê, da, yarê mi. Pîr tinî ha, ti qicon terno yi bihesabin se, 200, 300 hebana tamam. Nê, nê, men pêrin mi cara. În qij qicon min. Îza aytun cara qij qicon bayk mi 54 ir, ek 55 ir. Hele ez qewil nîken hele. Hala bayk. Qewil yadim. Çend heb zinî yar. Yo dêk ra, dadîyê mi tinê ra. Maşallah, maşallah. Heta 11 hebî, yo birê ma hema yo di serre bîyo, merd, o ma 10 kerd pîl. Allah îslah kero. Xal Hecî, dê mar ana do yo çer heb mintiqe numeyê vaj. Numê warî, numê yegî, konca, mesela dewê ma yo ca ra vun bin suyun gudun, vun pê kaf, vun kuare, vun sersela, vun çet, pemecî. De ti vaca, de vaca. Eva estî. Ba mi ra, îtya vun lewê kul. He. Îtya ra cuwa wet vun Hartini. Hartini ra cuwar vun Hakutu. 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 He, Hakutu ra cuwar vun Gaqir. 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 Gaqir ra cuwar vun Çimi. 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 O ke çimê ma, çimi ma vun çimo sax. Newi, ena beşinci ay dona teber, îke newi do teber. Ay ne kok maşallah. Tabii, o. Haqa oka ziyaret a. Perê mi cara îtê ra mi xususî mi dar ra, emser di serr nîyo ma. Mi va willa gereka şêr serê yo riş bûyî. Tu hol kerd. Ez nişto herê xwu, ez şo ser çimîyo nişto rû, mi non xwu we, mi okê xwu wê, di merîz mi kê dar kî. Lo lo. O kêf tu mîron çinî yo? Kêf, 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 kêf ama ez çinî bîyo hîn. Nîyac ha weş? Nîyac ha weş la ha merdê. Qeyale. Nîyac şiya diyalîz. Tiya nîya ha Bîngwel da. Allah yo şîfê xeyr bid, Allah ci kefaret kir. Amîn, amîn. Aşa hefte de yo şina. Eyvallah, salî cumartesî. Allah to yêr piya kefaret kir. Amîn, amîn. Kiyew niweş ese. Piyo kî piyor niweş. Piyo niweş, ha. Aynı o. La la, ti gueştarê mi ke, la ma wextêk di vaz. Çît. Hardurya ki dêst ma bî. Komî? Xwu nomeyîn mi cara dêst bêstên payîz ra payîz omênî kîya. Ez zon, zon vercî, ez hen qayîn, ez hen avon ez qanûn şima nibîn, şima qal bikê vercî pîl ma omên tiya karîyon. Yemiş erdîyen, engur erdîyen, heta tiya rutîyen bir de tutin erdîyen. Tutin, ez hîrî derî şut betim ma Hardurya ki. Vallahi. Ha, vallahi. Tu hol kerd. Peki Xal Hecî, ez to ra çi persa? Tirkî persa, derê ti Zazakî zon. 272. Zazakî vun se 272. 272. Zazakî vun se. 272. Wê, ez profesorun gurîyo. Ha, peki. Peki. Ez asker de bîyo, mi di serr askerayî kerda, mi 29, 19 aşma çawîş bîyo. Peki Xal Hecî, 868. 800? 68. 868. Şeş. Heşt, ha, şeş. 868. Peki. 688. 600, 600, 600? 88. 688. Heh, wala ta, xal zon. Ha. Peki, Xal Hecî. Ehend bes, hin wext ma nimend, ma gere hin program xwu biqedêne. Yenî la maşîn, hama maşîn çay wenî, ma hama guever yenî, haylo. Xalê ma hen werd, Allah kamûnê şima, niyet şima zaf berxudar o, dewij. La şima kê omey? Ma yeno bik, sir sibê saet hera 10, 10 ma tiya di. Allah Allah. Wala etiya nêbî, eşî binê etiya ma vin, ma vin kilê. Kilê. Eşî oza binê xebtîyo. Tamam. O, ez hema omo, bo mi va, bo ezom da, mi va da wardan nimaj şima nîverda. Tamam. Eke şu nimaj bikir. Bu 5 deqe nirime. Tu zaf zaf berxudar o. Eyvallah, teşekkür ker, şima xeyr ome, tarî çimû ser ome. Em çî ma zaf pê memnî. Çira enê mo. Ma Zaza, Zaza TV. La Zaza TV nê mo. Wala ma qeyil, wala ez timî beşdarî keno. Rê rê yek ez qîz ma binê kên Allah Allah. Ti ya mi va binî ma gueştarê nê xo bikir. Erê la ma teqe. Ya ma. Çiqas rehma en seno qenê yo qanal televîzyon Zazakî yo yen xeberdayîş ma qenê gueştarê. Wala la, wala ma binî ma tiya binê gueştarê nê xo bikir. Ma yê sebên de, ma yê sekên. Tu zaf berxudar ib. Ta, lonun tu desir. Estağfirullah. Hadi. Hadi Mahmud, ti xêr ome. Sarî çimû ser. Gelê zazono, gelê embazon, gelê wayino, gelê biraron, gelê temaşekaron. Program dewê ma êr dewê Mîyanon de, dewê Mîyanon, dewê bacar Çolîg a. Masrafdar in programa êr, yonî sponsor programa êr Ozan Gêlan Şîrnanî yo. Serê programê ma va ma inkê ra pê çend heb kelmon, xeberun tirkî vun. Û şima zî xwu ra pers kirên, dere dewê şima, mintiqê şima, eyn ra vun se zazakî. Wana nîyezûna şik ez pîyerin zono, îz ra rê nîyezono. Şima zafî ez zono pîyer zon, wexto şima zazakî qal kin, e her şima xwu vîra kin. Îz ge penîyê programê ma va eyna de pers ken, dewê ma de vun se se, ez eyn şima nikê vono. Dewê ma de, mi tîya niştî, mi ez xwu vîra nikê, salıncaq vun gengule, ena dew iz otir vuna. Ma va basamak, merdiven basamak, ma de vun palyeng. Palyeng. Su vîdonu çî nîyozuna, nîyoz dewê yin otir nivun, vun yo Xal Hecî va, ma tira vun mere. Mere pê o kirya şin. Aya bîniz yemek kepçesi dewê ma vun çelxatun. Çelxatun, wesê patik ker, vercû patik bi, patik daryan ib. Köz ateşi ma va, piskenez ê Xal Hecî vist mi vîr, piskenez vun, çêlê adir binê qijik, ma vun kuezme, kuezme adir. Kuezme adir, wexta ma va binê gird, çêle binê qijik, ferq yin ew. Ma zaf derg nikiri, program ma hinê tîya ho qedîyen, varun ho varan. Ma hin şima ra xatir wazin, xatir şima pîyerin, rind binîyen xwu. Şu dewon Zazu ra gêron, çiqas weş ê awkê deron. Zer weş bikir binê xeberon, onîyo pê bonono vir beron. Mi dî xwu rî yo wistê dêron. Ez ha welat Zazu ra gêren, embazun başon xwu rî vênen. Nonê xwu sêr adiro pirênen, zerrê diyezad mihon girênen, nişen riwen pê çika daryen. Wexta yen dewon ez uyen, kuyuna vênen peso gayen. Rencbir çinin vaşo gewen. Dun misafir xwu rona egmîyen. Wesar înşallah ez hêne yen. Rind binîyen xwu embazîyen birarîyen. Allê ra şimar holî wazen. Hêne programê şima Zaza TV pawen. Silomon xwu germ û şawen.